Hello everyone. Today we will learn some basic Japanese sentences. What's your name? お名前は何ですか? My name is. 私の名前は Where are you from? 出身はどこですか? I'm from. 私はから来ました。What are your hobbies? 趣味は何ですか? My hobbies are watching anime and photography. 私の趣味はアニメを見ることと写真です。What's your favorite food? 好きな食べ物は何ですか? My favorite food is ramen. 私の好きな食べ物はラーメンです。